Ngasi Manipur Exploring Knowledge YouTube channel na pujarakli pangthokadoriba Manipur gi 12 suba Legislative Assembly election gi matangda 2022 gi February gi tang 28 amasung March gi tang 3 da tangkak ani thokna pangthokadaba anauba Manipur gi 12 suba Legislative Assembly election gi maru oibasing loinamak miyamna khangnaraba wafamni Isam samna satliba kumja 2022 asidagi hauraga mathangi chahi mangagi Manipur gi lam khudingmakki laibak pangthokadoriba mikhal asidagi karakadaba sing amasung tamgi mihut humphuna lepkadoribani Manipur miyamgi chahi mangagi thogai punamak makhoigi kokthakta thangatkadoribani anauba tam asigi mapu makhoina oigadoribani Adunadi asigumba mihusing asi khannabagidamak pangthoklagadaba mikhal asi yariba makhai kanglon chumna amadi free and fair oina pangthoktuna miyamna makhoigi apamba mihusing maningtamna khanjaba ngamhanpham thoi masigidamak mikhal asigi hakthengnaba mapusing oiriba Election Commission of India ECI amasung Chief Electoral Officer CEO Manipur gi maikaidagi laukhatpham thokpa thabaksing laukhatli Masagi sahi 19 suraduna voting right phangba yaraba naha singi maming sing electoral roll da hapchin khre nauna draft tawkhiba electoral roll da chitha nantha basing hapchin ba henjin masing lokthokpa amasung aran masing chamtokpa gi thabak sing phawba chatha khre 2022 gi January tang manga da final electoral roll phongdokhre aduga mikhal asida masal amadi money power siznarakpada zero tolerance oigani haina phongdoraktuna mari lenaba expenditure yauna observer kaya hapkhre thokhaningdaba pamdaba thodoksin thorakpa yaba polling station sing masak khangdoktuna adugumba thodoksin adu thokhandanaba matik chaba security personnel deploy tongnanaba akanba thorang lokhatli Political party amasung intending candidate sing yauna mari lenaba official singna saruk yaba mifam kayasu leptana pangthokli adubu hariba thabak sing asidi ECI amasung CEO Manipur yauna mikhal asigi mathau pangthokadaba official singi oiba pangthokpham thokpa mathau singni adubu ningthijana pangthokani hariba mikhal asigi marumda araiba pambai puthoktuna thokhanba yaba amasung yadaba thodok singi khenaba thamdana animak phongna amasung lona pangthoknarakpadagi mapangal kalaba ECI amasung CEO Manipur gi asangba makhut sing thingjilaktuna aranba thawung sing chatharakpada thingba ngamloi mamangi mikhal singdasu ngamkhide fajaba amasung ahakpa chatna kanglon singna election gidamak Sakcha Hajanaba Sana Yune Hanba Sel Yenbagi Tabak Singda Karisu Tobang Hamkide Sanna Urok Thong Lanba Urabasu Ude Hayu Haibadugi Pibamda Adumak Laiki Mapan Thongda Fajaba Mikhal Oina Uki Manungdana Muscle Power Amasung Money Power na Humduna Puki Miyamsu Power Ani Asigi Langda Mairan Bigum Songsenki Haibada Henjinba Wahai Oiroi Masi oiragadi handaki election asida asigumba thodoksin asi hanna thoraktanaba thabak lakhatpa mathau tari ECI amasung CEO Manipur khaktada makhoina hakthengnaba thobusingni haiduna sina thokpasu chumloi honaruraga tawruraga chumthokpa ngamgadaba natte hui mamai dauna tingu yadana konduna adumak lairagadabani haiduna laithokpa chumloi Mirepsu political party su amasung voter singsu mana thokpani haiduna kaw thabadauna thadokpa sumloi matang asida Manipur gi luraba tanphamda achauba thodang laukhiba hojiksu lauriba miyamgi achauba amasung apikpa thidana stakeholder punamakna chapmanaba platform amada khusamnana lepminaduna election asi free and fair oiba mikhal ama ohennaba honafam thoi hariba thabak asi aruba thabak amadi oiri adubu Tauge Hairabadi ECI na CEO Manipur na political party singna amasung mihut singna lambi yalakpasu yai miyamgi mihut singdagi mangjil thana chongthoraktuna honarakpasu yai maramdi chahi 19 sure vote thadaba yare voter list da ming yaure haiduna voter khudimakna election asigi chapchaba masak amasung wahanthok khangba natte Masigi khudong chaba political party sing amadi mirep singna yamna laina laukhigadoribani aran balambida lamjing biraga makhoigi mamal yamlaba vote sing laukhigadoribani masigi damak kana gumba mirep amasung political party khadagi lusingba singna vote mayada voter miyambu kobi hangam leibadawna laini haiba wafam phongdok narakle haiduna wari naribani
मरम असिना पांथोक्लगदबा कुशलक्त्रबा मिखल असिददि मियामगी हानादगिसु अफबा अमसुंग याइफबा थबक थौरमसिंग तौदुना लाक्लिबा मियामगी लुपसिंग इलेक्शन असि फ्री एंड फेयर ओहेंदुना मसल अमदि मनी पावरना वोटरसिंगबु हुमदुना पुखिदनबा लखतपा याबा थबकसिंग लखतहन्निंगी मियामगी लुप हाइबसिदि मतम पुनमक्ता मियामगी ओइगदबनी अकक्नबा मफम मतम खक्तदा मियामगी थबक तौगदबा नत्ते मरु ओइबा अरुबा तानफमददि माइ लैदुना चेलोइदबनी नत्रगा पांगदबगुम खुद तुंगबुन्नरगा चगौ येंदुना लैथोक्लोइदबनी मरमदि हंदकी मिखल असिदि पॉलिटिकल पार्टी अमनसु मसिंग यामना कादुना लैंगाक पाइगनी चोंथोंनरपगी मथक्ता भोट लौबदा हैरबा नोंमै पाइबनसु ngak सेनबा कया थोरकपनिना सोइदना कैनो तौरकनी हाइबदा अरानबा ओइरोय मियामगी लुप पुनमक थोरक्तुना अमत्ता ओइना पुनसिनदुना वोटरसिंगना अपाम्बा पार्टी नत्रगा लाइनाय मिरेपता मनिंगतमना भोट पिहन्नबा होनअसि भोट थादगदौरिबा वोटरसिंगसु वाखल मुन्ना खंदुना लेबाकी खनबा अफबा मिहुत खनबगी खुदोंचाबा लहौसी अरोइबदा मसल अमसुंग मनी पावरना हेक्तमक लैंगाक पाइरगनी हाइदुना फेंगदुना लुमलिबा कांगबुदी मिखलगी भोट थादद्रिङै चुमथोकपी हौसी लैबाक असि लो लै चटनरी हाइबसी ममित ममित्ता खुदोंबी थिल्लगा ताकपी हौसी।